Vakratunda mahākāya sūriyakoṭisamabhabha nirvighnaṃ kuru me deva sarvakāryesu sarvadā. Namaste gajavaktrāya gajānanasvarūpiṇe parāsarasudāyeva vajrasūnave namaha. Sumukhassa ekadantassa gambhīro gajagaraṇīkaha lambodarassa vigato vighnarājo vināyaka sumanaketugaṇādhyakso bālacandro gajānanaṃ. Dvādasetāni nāmāni yā paṭhe śruṇuyādapi vidyārambhe vivāhe ca pravese nirakame tathā saṅgarāme saṅghate ceva vighnassa na jāyate. Śuklāmbaradharaṃ viṣṇuṃ sasivaṇṇaṃ caturbhujaṃ prasannavadanaṃ dhāye sarvavighnupasantake. Ekadantaya vidmahe vakratundaya dhīmahi tanno dantī pracodayāt.